Motha yakarwi BJP banner o phainai chwng lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP banner o phainai chwng lamsogo. Tipra Motha yakarwi chini BJP banner o phainai chwng khabai khubai lamsogo. BJP jindabad. BJP jindabad. Dilip Jamatia long live. Long live, long live. Dilip Jamatia jindabad. Jindabad, jindabad. Tipra Motha yakarwi BJP banner o phainai chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP banner o phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ready, sir. Thank you, dear media friends. Chwng chini oro Mondol office o kok sai tongphuru. Chini takhuk oro Holudia ni booth number 9 ni takhuk Sujit Debbarma, Khepen Rai, Horicharan, Manoj tei Bikash. Borok o jaga total o 28 voters borok phainai chini BJP o jogdan khlaikha, borok oro join khlaikha. Ang bai borokno belai belai no paiphlaiya hambai. Ang borokno khabai khubai lamsogo, chini Bharatiya Janata Party borokno khabai khubai lamsogo, 29 Krishnapur borokno khabai khubai lamsogo. Borokno tei waisa ang paiphlaiya hambai rwo. Borok violence no yakarwi nai chini obo violence no yakarwi nai chini shanti sampriti hamjaknai Bharatiya Janata Party o join khlaina bagwi borokno ang belai belai kheno hambai. Chwng bono khabai khubai lamsogo nao. Hambai.